Vous avez déjà remarqué. Donc maintenant, vous allez faire la shahada. Donc, Ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Félicitations. Donc, tu vas répéter avec moi, Inch'Allah. Takbir, takbir. Inchallah. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.